السلام عليكم خوتي خواتاتي. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نخدموا هذا ليكزيرسيس اللي غادي تلقاو لو لين ديالو في ديسكريبسيون واللي ديجا كنت بارطاجيتو معكم. المهم هذا ليكزيرسيس فيه جوج ديال الحوايج اللي ما كناش درناهم ديجا. اول حاجه اللي هي لي زانكونو، عندنا لامورتيسمون دو ماتيريال اوتياج انكونو ولا فالور دوريجين ديال الماتيريال M2 انكونو، وعندنا واحد ليكريتور كونطابل اللي هي غلطه اللي غنشوفوها في l'exercice. Voilà. Dans la balance avant l'inventaire au 31/12/2018, on trouve matériel et outillage ب 80,000, amortissement du matériel et outillage قلنا inconnu. Le matériel et outillage est composé de deux matériels. Matériel M1, la valeur d'origine ديالو 50,000, la date d'acquisition le 1/4/2015, système d'amortissement linéaire, la durée de vie 5 ans. هاد الماتيريال تباع في لو 31/3/2018 بواحد لا فالور اللي عطاتنا اون ريزولتا سور سيسيون موان فاليو دو 5000. دونك لو ماتيريال M2 لا فالور دوريجين ديالو انكونو، لا دات d'acquisition le 10/5/2018, système d'amortissement dégressif, durée de vie 5 ans. Le 31/3/2018, le comptable a passé l'écriture suivante. Débita compte banque 15,000 ou crédita le compte matériel et outillage 15,000. هاد l'écriture غلطة كيف ما كنعرفوا ان في لا سيسيون ديال ليموبيليزاسيون ما كنكريديتيوش ماتيريال اي اوتياج، كنكريديتيو لو كونت بري دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل. دونك اول حاجه خصنا نديرو هي لا كوريكسيون ديال هاد ليكريتور باش نجبدو لا فالور دوريجين ريال ديال هاد لي دو ماتيريال، حيت هذيك 80,000 اللي عندنا في لا بالونس في لو 31/12/2018 لو كونطابل راه نقص منها ديجا، نقص 15,000 باش عطاتنا 80,000. دونك حنا غادي نردو داك 15,000 اللي الكونطابل نقصها باغ ايرور. دونك غادي نديبيتيو لو كونت ماتيريال اي اوتياج et on va créditer le compte prix de cession des immobilisations corporelles وهكا غادي تولي لنا لا فالور ديال الماتيريال اي اوتياج في لا بالونس 80,000 زائد 15,000. فوالا هي ليكريتور اللي غادي نديرو le 31/12/2018. On va débiter le compte matériel et outillage et on va créditer le compte prix cession des immobilisations corporelles بلا فالور ديال 15,000. هاد لوبيراسيون هادي كتسمى لا كونتر باساسيون، يعني كنصلحوا واحد ليغور اللي ديجا اونغيستريناها. فوالا هنايا لو كونت ماتيريال اوتياج غادي تزاد 15,000 على 80,000 اللي عندنا في لا بالونس. دونك لا فالور دوريجين ديال M1 بلس M2 est égal 80,000 اللي عندنا في لا بالونس بلس 15,000 اللي زدناها دابا. دونك لا فالور دوريجين ديالهم غادي تولي 95,000. عندنا لا فالور دوريجين ديال M1 اللي هي 50,000، دونك 50,000 زائد لا فالور دوريجين ديال M2 كتساوي 95,000. دونك لا فالور دوريجين ديال M2 هي 95,000 ناقص 50,000 هي 45,000. فوالا هذا هو لانكوني الاول حنا جبدناه. بالنسبه لانكوني الثاني اللي هو لو مونطون ديال لامورتيسمون دو ماتيريال اوتياج في لو 31/12/2018 افون لانفونتير، يعني هو الكومول دامورتيسمون من لا دات داكيزيسيون ديال لي زيموبيليزاسيون حتى لو 31/12/2017 و 2017 داخله في لامورتيسمون. هنايا لا دات داكيزيسيون ديال الماتيريال الاول ديال M1 le 1/4/2015. Voilà هنايا l'inventaire ديال 2015 le 31/12/2015. L'inventaire ديال 2016 le 31/12/2016. L'inventaire ديال 2017 le 31/12/2017. هنايا l'inventaire ديال 2018 le 31/12/2018. وعندنا هنايا
Le 10-5, l'acquisition du matériel M2. هنايا. Le 10-5-2018, l'acquisition du matériel M2. Donc, l'amortissement du matériel et outillage اللي عندنا في la balance هي cumul d'amortissement من la date d'acquisition du matériel الأول حتى le 31/12/2017. كان الماتيريال الثاني مازال ما تشراش. دونك ما غاديش نحسبوا لامورتيسمون ديالو، غادي تحسب لامورتيسمون غير ديال الماتيريال ام ان كومول دامورتيسمون من لا دات داكيزيسيون ديالو حتى لو 31/12/2017. عندنا هنايا 12 موا وعندنا هنا 12 موا وعندنا هنا من لو 1/4/2015 لو 31/12/2015 عندنا 9 موا. دونك الكومول دامورتيسمون est égal la valeur d'origine ديال M1 اللي هي 50,000 fois le taux اللي هو 1 sur 5 قلنا amortissable sur 5 ans, la durée de vie 5 ans, 1 sur 5 fois 9 plus 12 اللي هي est égal 33 على 12. هنا يجمعنا لي موا من لا دات داكيزيسيون كيف ما قلنا حتى لو 31/12/2017 اللي هي قلنا 33 موا. دونك الكومول دامورتيسمون est égal 27,500. Voilà, c'est pour la première question. Pour la deuxième, la comptabilisation des dotations au 31/12/2018. Donc, l'amortissement du matériel et outillage est égal à l'amortissement du matériel M1 plus l'amortissement du matériel M2. On va commencer par l'amortissement du matériel M1. Amortissement du M1. هي la valeur d'origine ديال M1 اللي هي 50,000 fois le taux اللي هو 1 sur 5 20%. هاد الماتيريال M1 تباع هنا في le 31/3/2018. دونك l'amortissement اللي غنحسبو غير من الاول ديال العام le 31/3/2018 عندنا 3 mois يعني fois 3 sur 12 كتساوي 2500. Voilà, ديال l'amortissement ديال matériel M1 pour l'amortissement du matériel M2 est égal la valeur d'origine هي 45,000 fois le taux. هنايا بالنسبة لو taux هنا عندنا le procédé dégressif. عندنا la durée de vie هي 5 ans. Donc le taux هو 1 sur 5 20% fois 2 coefficient 2 حيت قلنا la durée de vie هي 5 ans fois هاد الماتيريال M2 تشرى في لو 10-5. ما غنحسبولوش لامورتيسمون ديال العام كامل، غنحسبو لامورتيسمون غير من لو موا 5 حتى الاخر ديال العام. هنا من لو موا 5 للاخر ديال العام شحال عندنا من موا؟ عندنا لو موا 5 6 7 8 9 10 11 et 12 عندنا 8 موا. دونك غنضربوها في 8 على 12 عطاتنا 12,000. فوالا ديال لامورتيسمون ديال لي دو ماتيريال. pour la comptabilisation le 31/12/2018, on va débiter le compte dotation d'exploitation au amortissement des immobilisations corporelles. Et on va créditer le compte amortissement du matériel et outillage pour le cumul اللي هو 2500 زائد 12,000 هي 14,500. Libellé dotation de l'exercice 2018. Les numéros de compte هنايا 6193 amortissement du matériel et outillage 28 332. Voilà. هذه هي la comptabilisation ديال les amortissements. Pour la troisième question اللي هي la régularisation de la cession du matériel M1 par deux méthodes. Donc pour régulariser la cession du matériel M1, on va débiter le compte amortissement du matériel et outillage pour le cumul d'amortissement ديال هاد الماتériel et on va créditer le compte VNA des immobilisations corporelles CD et on va créditer le compte matériel et outillage
pour la valeur d'origine ديال matériel M1 اللي هي 50,000. Libellé. Régularisation de la cession. Les numéros de compte amortissement du matériel et outillage 28 332 VNA 65 13 matériel et outillage 2332. دونك هنا عندنا جوج ديال لي فالور اللي خصنا نحسبوهم بدو ميثود اللي هو l'amortissement du matériel et outillage اللي هي الكومول d'amortissement ou la valeur ديال VNA des immobilisations corporelles CD. Donc pour la première méthode, عندنا résultat sur cession est égal moins value de 5000 يعني moins 5000. وعندنا la formule ديال résultat sur cession اللي هي le prix de cession moins la valeur nette d'amortissement est égal moins 5000. Le prix de cession عندنا هو 15000 moins la valeur nette d'amortissement est égale moins 5000. Donc la valeur nette d'amortissement est égale 5000 plus 15000. La valeur nette d'amortissement est égale 20 000. Pour le cumul d'amortissement, غادي نجبدوه من la valeur nette d'amortissement اللي هي la valeur nette d'amortissement est égale la valeur d'origine moins le cumul d'amortissement. Donc le cumul d'amortissement est égal la valeur d'origine moins la valeur nette d'amortissement. La valeur d'origine عندنا هو 50,000 وعندنا VNA هي اللي عاد حسبناها هي 20,000 est égal 30,000. Voilà, هذه هي la valeur ديال الكومول d'amortissement. هذه هي la méthode الأولى. Pour la deuxième méthode, عندنا هاد الماتيريال تشرى في لو 1 4 2015. L'inventaire هنا ديال 2015 le 31 12 2015, le 31 12 2016, le 31 12 2017 وتباع في le 31 3 2018. Donc le cumul d'amortissement غادي نحسبوه من la date d'acquisition اللي هو le 1 4 2015 حتى la date de cession. هاد لا دوغي هادي كامل شحال عندنا فيها من موا من هنا حتى لهنا؟ شحال من موا؟ عندنا من الموا 4 للاخر ديال العام 9 موا وعندنا هنايا عام كامل 12 موا وهنا كذلك 12 موا وهنا من الاول د العام لو موا 3 عندنا 3 موا. دونك الكومول ديالهم هو 36 mois. Voilà la formule ديال الكومول d'amortissement. عندنا هي الكومول d'amortissement est égal la valeur d'origine fois le taux fois M sur 12 est égal la valeur d'origine عندنا هي 50,000 fois le taux عندنا amortissable sur 5 ans يعني le taux هو 1 sur 5 اللي هي 20% fois 36 sur 12 est égal 30,000. Voilà la même valeur اللي لقينا déjà 30,000 les deux méthodes. Ou pour la valeur nette d'amortissement est égale la valeur d'origine moins le cumul d'amortissement. La valeur d'origine هي 50,000 و le cumul d'amortissement هي 30,000. Donc la valeur nette d'amortissement est égale 20,000. Voilà هادو deux méthodes de calcul. غادي نرجعوا للجورنال. L'amortissement du matériel et outillage اللي غتدخل بالكومول d'amortissement اللي لقينا هو 30,000 و la valeur nette d'amortissement لقينا هي 20,000. فوالا هذا هو هاد ليكزارسيس. نتمنى يكون واضح و ميرسي بور فوتر اتونسيون وشكرا بزاف للناس اللي كيساندونا وكيشجعونا. في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نديرو دي زيكزارسيس اللي فيهم دي كا جداد بحال لي شونج بحال l'amortissement exceptionnel etc. Merci et à la prochaine.